Saya ngapa ma keluarga muane ya dulu. Ya, itulah. Kalau standar itu. Apa pernah di batu? Salon 15 juta. Padahal salon tuh ke 15 juta. Salon dekorasi. Lebih itu maksudnya. Magandang patang. Ah, patang di bahasa, ya, sabar bilang. Magandang. Na 2 juta to. Makanya mau kata mama Toding. Mama Toding sehari pokari ko digaji. Abang itu Mama Toding. Oh. Pasti dori. Bener tuh manggil lu. Pido betul itu. Anu si anu nasang ya, iya nasang itu terus si dia itu. Ya anu, si Lairsa. Kena si Nomi tu malu pi Mama Toding. Nah, anu lah, nah, kita dari tiga atau MC aja untuk pokari, kua dibayar, kalau di sana. Apaan tuh, sana gua belum maruntung tak kau tuh anu. Parungko. Parungko harus ke yang kampung. Iya. Saingan. May paket salon na talaga, no, ya? Oh, dekorasi lah. Oh, manusia kilin dulu le, tae kabut le. Tae kabut. Tae. Sore-sore duka dia kabut na subuh. Sore lah pagi. Sore duka dia na subuh. Madingin di atas. Mati karudu dia. Mama. Tetap kabut dia terus. Siapa lama dari mama tuh ke? Maling kah? Sore. Nah, sulit betul ke subuh. Di dia mereka turun longsor tuh. Longsor mbah, tae apa? Rumah tangga tadi, no. Tuh, mari gede kita telin tuh. Sedangkan itu mikua melong dini nal timbunan na tae. Target penerbangan jadi kalau lu untuk bunyi lakukan tadi langsung tuh. Tae. Makassar dulu mana taruh aku. Anu, sama Basur tuh mau tuh kila ku Makassar, anu. Iya, ke rute Kendari. Tae. Dan. Tae, deh. Ya, ada kusa, kota era kayak. Itu, anu, Jamar serta nama panang. Tae, Lola, anu dulu, Makassar aja, Makassar tuh mana yang aku Kendari. Dia mau jaringan tuh. Betul, Kendari bisa-bisa dua, anu, mana bisa lah. Terus mau panang ngeliat, anu, Bola sapa? Iyo. Anu, Kendari kiri ni bandara tuh. Kenapa tidak sekalian? Iyo le, batu lu jom Makassar transit Toraja tuh. Ada apa bisa dibilang kok? Saya itu urusan lah kok Makassar. Saya nggak urusan lah. Toraja Makassar. Saya nggak urusan lah kok. Ah, maksudku tembusan. Oh, khusus. Iyo. Dia tu Toraja na seko den nya tole. Ata le dulu ke bahasa jong anu anda ya to. Ah, den langsung Toraja, anu, Buni seko. Urusan Masamba ya to. Ah, Masamba seko den. Iyo. Tae ke lau roko ma seko. Tae ke Buntu Buni Masamba, tae. Seko Buntu Buni den. Oh, di sini boleh. Den. Nah, ya lagi al tu sangat lupa full, makanya roko muka Masamba. Nama tu mana tahan, kayak Kendari apa le? Ya, bro. Ini seribu-seribu batu bisa bahas ya. Daripada mangoto isi aparat tu, no. Kalau telu tete itu salah aku tu paling mana itu lah. Wala aku angkat sampai jam 45. Lolo tidak. Jalan baru, no. Ya, banyak tuh. Terbatas mi te, deh. Terbatas. Anu kua. Perbatasan. Itu puncak. Do anu to, anu namo. Iya, itu apa? Kaliakan. Kaliawakan. Kenapa dulu? Ini begitu raja. Raja iya. Biasa urang merokok te? Urang merokok te. Depan. Nalam tu rale. Kena sa. Ini pentingnya. Kena sana kelektan dia kutana kana bumil di sami ku dia beli misa. Oto. Iyo, iya mana kuto matekko-tekko anu kuto. Ka susi wa ke itu mi to jadi. Ya kita biasa kan terus sing abang ya. Oh. Aku mesa kutana le mel di mana? Mana mana saya kata mana bumil di. Bapak lelu tu anu. Gusti. Mel di lagi lu anu. Merlin. Sallang mi mamu itu jadi. Lempar ke itu. Sallang. Tapi ini Meldi. Oh. Apa yang kata aku apa itu? Mantap juga tu setelan nane melodi lah, style memang to. Iyo. Talu palambine betung deh. Ah, Bowin saja tali palambine. Bowin ya bena mas pating malak kampus. Nah, tadi kerjanya kenapa ada ulun na kecamatan. Style. Ada ke kampus tu masih salah biasa. Nga kua tu ini melodi ba ini. Kua ni tiang be mi tina itu kecamatan dulu no. Kua ri. Benar tu ini pun tu. Nala rambo pengantin. Mana yang juga tahu di kutande goyang boleh ya. No. Oh, tu susi simpang. Iyo. Oh, oh. Karena kurang ajar na porai, maling kadoki merek sepatu na kurang ajar. Ini merek sepatu kita. Sepatu na nemo. Nah, tae. Gua berikan sepatu ini. Ah, maling kadok. Aku lumayan nanti sama striker tania. Aja, Bang. Iya. Nama tu jadi dulu dia. Kata aduh, dulu ke sing gitu. Iya, sih. Ah, iya, nasi kan sing kiba solana. Nah, dapat dasar tong di kakak sulang. Orang nggak biasa juga, Bang, gitu. Sama tanah perasaan tuh. Bilang isi-isi balik, kaki depan, pakai di ini. Nah, iya, biasa tu nuku-nukuan. Arpi rantau kita di betul, na tahan tadi perasaan nih. Weh, mana tu jo, tu talu anu. Tantan de kuma sirau ki anak kereta lako siapa? Iyo, yang mana ya mesa aja tu. Napa biasa nang kan. Ah, kalau dah. Ya, untuk itu tuh, lihat, itu tuh, lihat, bang, kekurangan mungkin kelebihan. Bang, kau yang puja-puja ini atau, ya, kau doang betul kan, kurang. Nah, iya, bra, aku kuna, de nasang ya, mintu ya tau tai ya sempurna. Mintu tau lali tu to. Jadi, cerita na jalan tandung orang kede. Ya, tetap berarti. Baik. Guru perubahan tena sanga pergi mana deh? Iyo, ini MPR sih. Kata saya kena di Palele. Jadi kata tante Kendari tu lalan Santa atau Pengkalonan pendingin itu. Tahu dia apa tu sini. Nah, itu melona tante male karena kelem tante Sule. Tolong. Iyo, to nawa anu bau isa itu. Macam tu. Polisi tak talinga. Bayaran na retribusi ya. Ko polisi tak talinga. Malai don talingan na duka ko. Ta na matas. Ata. Coba apa depan na pada masuk. Tae anu dia tar malai don talingan na tapi. Aden ni apa anu sis. Tae ba kinanu kami tangan ban. Jadi sisto, iyo, sisto tae ditiru jo. Supaya tu kalua. Itu kaluana lamai, itu kaluan biasa tas sudah misi tidak kan ya betalan tu. Oh, tae talingan. Na tatak ki soran le. Na sopong soran. Oh, tenang le mana kau sopong. Jadi talingan. Na masalah main polisi. Oh ya, saya aturan dari dulu nani pendidikan na karu kiduri batuan. Catat sus to deo. Iya, ke tane lambi polisi. Si kare tilon lambi polisi to petani wis sepatah talingan na misa. Ah, iya, tahu itu. Iya to. Sekarang lebih bisa dioperasi lo nih. Ah, susah tuh ini semua kita psiko kan. Lomo saja izinkan ya perjuangkan. Masa ya? Iya, Pak. Tambal. Tapi diperiksa ini tambal. Mataas ang parento dito. Ah, mau dia polo na tu, santar kita pulau kembar. Iyo, mi nonton mi. Iyo, mi munculan, iyo, mi diputa. Sirat-sirat bahasa, suara na pore di. Seneti. Mandu maraka tu. Asu ayam tu. Virus ba. Jadi lendu' umba mi tau ke sule ki lawan Bontong. Lawan Bontong. Susi. Nggak tahu, bisa satu aja buka. Ah, nah, tahu. Bisa mo. Oh, iya. Maka timbun-timbun batasnya. Apa tahu na melo mo to ke sule ki langan ti, karaki sebenarnya. Lalu aku bang, kita mana lang be? Siapa yang taruh? Wah, ya, sih itu. Dia tersorot itu. Tak mampu tu, tak beli kali masih ya. Merawa maling kita ambil olas kan. Nah, motor. Minalan motor dapat. Motor napora ya. Kelek si Yulus ya. Minalan bai sule. Maksudku, antar ko minta. Diantar ko bisa bali berpapora ini siang. Iya. Tako. Na tagis aja sama, belum tentu ini apa miliki. Hari Selasa betul le. Iya. Umi kemarin ke mana pertama tar persana. Bawang itu bisa. Iya la miwasi. Batu langko masiang tu ko taman ala motor so Rantepao, bisa basi ya. Terhitung satu malam kapang tiga. Iya, iya. Jadi harus dipapol mi siang-siang. Iya, rencana begitu. Be anak be lampu. Bah. Mari ki. Barra. Bahaya tu hari itu sebab tanah goyang luruk putih. Minda. Minda. Wah, mangatri ki yung wah ni na na itu. Lah, tae apa tu? Mandi rapul katam tu. Oh, koreksi. Rabu kan tu. Jadi saya mau ready beda 1 jam, kampus itu. 12.30 mo. Melo share kita si palutu bai itu nina tu. Muatang ko. Masa anak tunggai satu hari satu malam? Dengan sekian. Hah? Sergio. Nalo motor polisi. Ah, tidak taruh tu, terlalu lama, mana ada orang tembak ya. Takut kami. Hei. Iya, masa tu aku. Nanti aku. Pas hatinya lagi. Mami, ada ira si mabli mamana, ambil ni Rifka tu. Jadi mulus motor lo ke sini. Nah, apalagi dia tu, kada kian basi yang dia lo. Kira re, pura itu si menala papa tar si sule ruru kide tini. Jadi apa pas main gitu? Tunu tiampa. Tiampa rulang bau dulu nani tiampa sauti. Taba, taba goyang to bensin to jong mai Kota Palopo. Nah, yang kurang sasre. Tae. Taba apa turun me sastre rokko. Mandi ya ke lagi to, no to kira-kira dia mau malai bisa to. Ngambil batas ini, nah. Tallu, tallu pa, tallu mo balo apa itu? Tallu ka apa? kisabbang ina ada dua sejong anu. Sejong malandai. Oh, kurang, iya, kurang lebih lah. Berarti ya ke jomi Kendari tena ke dikola di rekeng bensin ri anu ri pada la tappu ke ri jona mai. Sekitar 60 liter. Nonton deh, bono di 13. 13, apa bensin, apa deh? Iyo, agi meto. Bono. Agi meto. Nah, 13 duka anu tadi, tarangan 13. 12 anu ri. 320 nah sama to. Iyo, 321. Aku yang terakhir nanti. Tuntung, Pak. 999. Nah, apa strip bisa teke di lengkap itu? Mbah. Lengkap. Dia do, dia tu. Lengkap teke di rokok. Iyo, iyo. Apa-apa kota? Lima. Apa? Apa, iyo. Jong anu nani da dua morto. Kira-kira ada 2 juta kita ya, apa, anu. Already. Modelo. Lah, 2000 tu main le. Iya. Iyo, no, iya tu. Lambai TV 14 ri 13 ri raka. Iya. 15 ri. Di dalam hati ini doaku. Tiada yang salah kita berdua. Mungkin begini perjalanan hidup. Hari indah yang pernah kita lalui. Tentang dirimu. Coba dono te terus pa kadang ba nene mang biasa. Tujuh. To sabanin to polisi duka basi dole jora Kendari le. Iya. Ah, ini Polri to. Ba iya basi tu toni jo to, iya to toni dia itu tu nara. Tania raka? Weh, malangka am ti pondasina tau ndi. Mungkin begini perjalanan hidup. Hari indah yang pernah kita lalui, biarlah Sumbat. Iya. Aku tak rela, oh iya. Berarti basingku jong dako tu li. Iringan tungku jong. Perlu siapi. Ini bang, berarti ini, napi orang garaga. Ku garaga si luba apa? Terserah, yang penting di garaga. Iya to susinna to tekko na mencoto lo garagi kancoan to. Tadi. Bisa kita pakai di garaga lah pakai anu, per. Per apa? Bisa. Per apa dulu? Per oto. Kijang lah tau. Padahal kan agama kambang-kambang. Tapi le, asa anu orang bisa adang kamu orang labi. Agar gila boko sapsang apa? 10 kilo ya. Bisa ri. Nomor satuna. Bisa ke nomor satuna. Melo na lu to. Ana melo. Terus turun na trek na pisan memasak na le. Le to. Melo na to ke nomor satuna. Tapi ko makam, ada makambar, sang. Oh, trek, trek. Iya. Oh. Lah, salah nomor satuna ke per melo ya to. Per apa? Oh, trek raka kijang raka. Per Pulau Pendek. Tapi napa mau pengatain dalang ke dalam jeling kau ya? Santar ki biasa pipi. Apa ko sa berencana? Labo buku. Iya. Ini di lo mi bodo tu biasa sangkan dua bang labo na pakai mi tu mi duku. Pira na labo lalu. Bodo. Wih, buku manuk bilang dah ke simpo dulu, Pak. Kita lu dulu, Pak. Tadi mi lo na. Ya ke labo malinnong ya tu matanna ke bassi melo. Tae na mabusu malanik mabusa. Malinnong ya tu dukuna tu labo ke bassi melo. Biasa bassi cor to ke kan. Ke malanik. Angkanna melo. Bassi anu duka petana melo. Biasa per, na garagai duka tau per, iya tu mi per nomor 3 na rokko tu mai. Embe, tergantung sapona duka kapang le. Sapona. Pokok, ya tu ganti do ke anu, na kole pamakara-karai raka tau di pas setengah-setengah raka tau di lama-lamai raka. Ke ganti masapo. Nah, apa na melo? Apa na melo? Tergantung kita, Pak Prianta. Ya ke mereki ya tu matangana supaya dang na simpo, danggi duka na tikalulun to. Iya. Ya na dipatarru-tarrui sapo, iya tu na biasa ribang. Tapi apa kelebihan itu? Ya dipatarru-tarrui sapo, tapi biasa ribang. Ribang, karake to. Oh, karake. Tapi mataran. Mataran. Oh, iya, untuk sa. Ah, mataran nasang ya. Mataran nasang cuman ya tu anunna ke anu tikalulun. Sian tau kinasa itu biasa. Ke tikalulun. Nah, biranu ya simpo dari patikalulun. Kita langan la jolo. Kandas mani, den mani kandas di tulungan. Mani makatti kinaku ni, oh. Apa tu mani meninggi ko? La makatti lu dako te reu. Ya. Kamu la makatti lu dako ke mama. Kami mendau na inang kare tasi. Kali nomor kamu, kamu, kamu. Tahu deh, wana tu tasi bisa sih noro ki wai. Aku, naku betul aku tu, nak tak mama. Tuduk langi'. Tuduk langi'. Tuduk langi'. Kolo-kolo. Boleh mau piran tu sudah. Ombak, mesti ombak. Laut Banda lang. Selamat datang di jalan berlubang, jalan robek. Jalan berlubang, jalan berbatu. Pontong. Yo. Pendioro mo ulang nanti. Mana mari mapu ku api tu dia ku. Mana sepupu itu? Mana sepupu deh. Oh, anu le, betuang. Tam normal penjora ya, paling mahal. Kan aku mana tiba-tiba tuh, Kak. Kan nongkrong soloran tuh di tukaran. Duri. Ambil si pirate te duka penuh deh lah ketukian deh. Yang jelas dia nesus deh. Waktu mereka susi terusakan tuh. Iya tuh na kadake pemandu pe na itu. No, apa naulei bes to, naulei batu tumo kasian. Naulei duka meketi to. Hello Kitty. Udah bes lah, biasa Toraja Indah. Apa maranu? Ah, ya tu memang soleta makan jala duka laku lalan. Mandu pe ya kadake te mene ya. Mandu pe kadake tu aku ni bisa tu. Ya bro, kue rondu tu lala laku atas udah minum lu keluar lu ya. Sabi tandai beton biasa tu nala. Sabi tiren di lalan di beton. Iyo, aku angge bae do batas. Angge si batas Sulawesi Selatan. Mangka mi diaspal tu langngan Batas Sulawesi Selatan. Dulu na mai. Tu manduna pendakian to. Mangka mi dian tu. Iya tu lokona tu. Muira dikola ditiro ki aspal tasia. Jadi anta inde tu Batas, koe majoge makin nolai. Memutu-mutu me tu to do jo mai. Put matoto si duka tu to na Pong Endrik lau tu kua. Tara na rusak. Nasandara rusak. Anu rusak. Nasandara ke tu matanna bisa si 30 kejerikan di Palangan. Mesa ton. Mesa ton. Na mesa ton tu. Iya. Anu standar itu kan 1,5 ton saja tanah bawa. Gitu. Tak, maka jalan kidang tukaran tu ke anu. Ke di anna tiga-tiga menjerekan di bawah, maka jalan kidang tukaran tu. Ah, 1,5. Normal. Benar. Udah mium kandas tandukku tu ti. Itu mana tuh? Mesa, mesa liter, mesa. Ya, ini kan semua tanduk nanti mesa orang langka. Tu ceper tu. Ini yang belum itu. Takku dan nulis tu, ke, apalagi jarang kue itu tu. Mani naku dikombai na lalang kare kia musti takku na kan. Iko iya te tonna rokko tu rai buka to. Lendu na kurek itu tonna bongi. Mai na ko bisa robok tu rai lalan le. Na uran, ko puli uran. Iya. Masiang na to, nang kato ko robok. Ko siro ko na na sarai. Na tapa na robok ko lendu. Tapa na robok ko lendu. Pare pas-pas urang kapoa. Iyo. Atau na roro kau ro. Na roro, woi. Anu jo tu pondasina, busuk. Kan magasa mo timbunan do na. Tana, tama na mawatang tu jong na iringan jo tu pondasi. Ah, lapuk mo tu sai. Iyo. Na toppo bari do tu pondasi undi to. Jadi iya tu patimbunan do na gorok na anu woi. Na baru le. Na baru tu iringan na do pa. Magasa tu iringan do saba kalua tu ditimbun. Anu sepanjang uma. Ah, rampe na manusia. Tadi na taru de mi. Bisa 10 meter de mi. Wah, harus ya na tole-tole patau tu dayan nami tu kianu. Pengalaman begitu su bikin kan. Mandulu ma do meteo. Yang udah minum kargo sehari tu, bah. Ya, na ta teliti tu, na karuk tu sehari tu. Apalagi di kota. Tata lebih pepelaping kalau do me coran na. Kota na mengkalo do me nina tu po, ya tu ke di kota tata lebih mengkalo ya. Salasa ki do me malasa si. Iyo. Iyo, berkirim dalam sih, kita apa, kritikan nih. Ya tu rekena melo iya, ya tereme tu. Ya, udah. Sebatas tuh. Salah, kalau orang lari lan. Ah, tai pa lagi pokondong ibam tapi ke toro sini des tapi. Toro si porre. Jadi komentar, mi kumpul tu sebab. Punya anak pasal kaki. Ah, iya ri, mi puang nambawin no. Porre. Aduh, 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 tak tahan lagi. Mana busa dipare piro kali ya? Oh. Jalan dulu boleh? Oh, busa. Jalan dulu boleh ya? Ih. Oh, mau kerja. Oh, taruh deh. Kau memang kena tori tuh. Nomor ini pas saya pengen tahu itu. Aku nana kurang pasar tuh dia orang nih. Iya. Kasih tahu orang juga. Ayo, Pak. Bilang cinta, janganlah. Hati ini sudah tak sabar menunggu. Oh, angkar ke bini tu pun no. Masa imun kua? Mana ini berarti rekam tu? Iya. Oh, dia berdua tahu mangkana ini tu. Oh, pasir bau dikira ke temban mana? Ini benar tau. Pasir. Bonon nang jo membua. Eh? Bonon nang jo membua. Jo membua. Iya. Monitor tono temo. Mate mo. Oh. Anak kurena sia matusangku. Sampunna, pisanna. Jadi tahu betul nanti pun ada kasihan. Nanti ambe anakna, itu karau. Oh. Daripada si Bang, kalau teh. Apa? Daripada si Bang, dia sudah. Oh. Ayo, jadi sama kami. Kira aku Papua tu. Eh? Kira aku Papua. Piro menit tu? Ini lagi. Lakumu. Anu, Bos Cynthia. Oh. Apa? Cynthia. Apa? Lamut ke mama tu. Disuruh kita. Oh. Mane rampo duka turu kita mi. Mi potong ara kato. Ina, ina potong. Atai. Mane rampo. Lampu apa teh? Lampu jalan. Lampu nu podo di. Diri di sudut kota ini. Terus aku nak terus ada aku yang polisi. Mbak dia mai. Metik na bang beda, aku ada pengkarangan. Ah, pengkarangan apa tuh? Aja. Jadi kabinet maju. Siap kan tuh teh. Keturun aja dah kau tu pir tu kota pisang apa sudah. Kota Maling, neng dia tanggo tapi salah kan. Sama itu komplit tu. mani tira penjoran to. Mani tu mupalang leke. Wah, di motoromi. Motoro no pura. No. Felix. Iya, tu. Berarti den tiri ka salah saya tu deh. Tar pa bini no, ane mami tu toro. Tinggal sampai sana. Ada pikir apa, anu, biasa. Pokoknya ya, kita ento siapa lagi, kecuali kina to anu sia, na parallu ianna. Nanti kunci. Ah, bisa bana di kudu temeng kalau mau jong menina tu pa. Ah, lama takut tidur itu kena rai. Rai juga dulu. Oh. Ambil. Hapuslah semua kisah kasih yang pernah ada. Iko reu. Oh, udah ditutup pagar tam gereja ko. Lagi. Terbang kiri, anu. Ini tidak pernah ratu pemilik. Sayangi, mana ramput tau. Mana ada? Oh, mamu. Mana rampu dibuka bawaan, tak ada lu. Ini rampu mana mana itu tamu nu? Itu tidak yang main, ina itu. Oh, di inam tu. Ah, mana rampu juga ya, mana aku cio tu. Bangun sampai dia. Right. Sampai dia. Mana kau pura ya, manusia? Balendu ko birka. Pura. Balendu ko minde to. Beri. To. Tantar dulu ko. Tantar dulu. Anjay, bagus banget kan. Nggak bisa naik, mau gitu, anu. Siapa? Tanda ini. Bapak Setia. Yang kalau laut tuh. Ri, oh, dia motor laut tuh, ada bosnya katong. Baru siapa yang jemput ini atau enggak? Ini yang jemput. Nambe desi motor laut tuh bosnya. Bentar, ambil dulu. Taruh sini motor dari. Ini untuk persiapan. Mane rambu duka mereka pure. Mane rambu duka kami. Lampa doang doang tu pangkaranmu. Doang tu lan tarasi mi doang lah. Tak mabungkar ah. Kita leban tu pala piping kelor ya. Anu sih ada sih saran dia. Pendong ko menjio mai mangisi. Ele pore. Pendong ko mangisi jo mai. Pendong ko mangisi jo mai. Samai. Kuan, kuan, pala lagi. Tanda, tanda apa lah? Lagi banu ya. Memang tino. Oh. Lagi bang orang oke anu. Tari ya. Lagi tu lagi bape bensin. Reu. Apa nama lagi mau dan gimana? Lah balik bisa aku tak? Udah. Apa? Tae'mo. Bolong. Oke. Bolong. Megalomo. Iya. Sagunda. Oke, Mas. Katanya tu songkodo tu. Songko tentara tu. Mangkam tu. Mangkam, eh. BT 2 te sulit, kenapa deh? Ini sa. BT siapa? Ini nang kita terus lagi sih. Beda tipis ini, tahan setengah jam mantap toh. Beda te sepuluh ready. Jadi kita 1 jam lah mama mo. 19 jam bahasa ki. Ah, buda keturun tu 7 miti. Kurang lebih 2 jam. Nari pina-pili-pelang juga toh. Oh, lalu jam 2 jam mana? Ayo kita, kau gas lagi potongan mina, mina mi terang. Sana kita lah pakai apa ya? Ah, na, modumi. Modumi ode kiaram pukin di kona di lipa-lipa bam tampikungan. Tapi gini gas setengah gas. Ambai rampe dosi tu barang na polisi le. Ele. Barangi polisi rampe doan to. Ah, tabe ki barang be apa ri? Laku ku tu tidak sini laku. Apa? Tu apa laku bawa? Laku apa? Waktu benar. Apa itu lah mungkin anu belum mengurus na. Belum mati ku aku. Tae' pa ku pengaruh to pora. Mi aku sela ku menambi to tae' pengaruh. Melo mama sambung na. Tali kawel bete yang sebat karun. Mai matumba tongan duka aku tu mangka mamaram kua. Tapi den bisa tu malak te. Malangka maru tu gorong-gorong jolna. Ade. Ah, bisa na bang, mau parkir mana? Basing, basing kudu tu mawatang te. Oh, dah, dah. Apa? Masih mau turun, ku ambil itu bisa di bawah. Oh, tu kasur beli kakak dulu, ah. Masa itu ya, masa kan itu proses kita. Kisi-kisi bang, kita susi balolan. Tuh, pare. Jadi basing-basing kudu. Sip dulu tuh. Apa? Tar tala mala ko ambe. Inde, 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 inde. Ah. Mana laku, kurang kan? Mana laku bisa? Apa tu beli? Eh? Bani? Siapa? Eh, macam dia tu. Yang mana, yang mana? Nih, masih sampai di Bonsolo tuh, nang muda ka, jalan di Kakendo. Iya. Kamu kalian mau bahas apa tuh? Iya, kalian nama itu. Ada. Iya. Ya to, anu tinu, disiap to na do to botol aku si kobok bae dari mesang le. Oke. Eh. Yo. Botol-botol. Siapa yang bongkar tuh motor? Ambe', sama siapa lako dolo, eh? Pira merko? Besok dilihat. Siapa? Siapa dia? Sama siapa no? No bai tinu nak pasti. Iya. Ambe'. Kenapa lako dolo? Kita si kegiatan nah. Toh. Oi, lako tu waktu siapa lagi pasti. Boleh dah. Lo besi dolo. Eh? Besi. Besi, besi. Oh, nanti siapa dia itu? Iya. Ah, kalau kena dukut itu harus dilihat terus, so. Eh? Kalau kena. Mau siapa yang dia? Pasti satu apa aja. Yang kare lo tu. Iya, murah. Yang kare. Lo bukan mau taruh? Siapa tadi? Apa yang bukan? Taruh pulang kira kau cerita ke mana mati ya? Murah. Kenapa kau berkata? Koreke jong anu, Tanu Salu. Tanu Salu. Ini kan nanti, itu tiap 600 mili. Oh, lo berhenti apa motor mili? Oh, jam 1 pas tiba. Betul-betul Kendari, Le. Pira bersinna? Kilo. Tahu kelali aku ya, itu mati rekening. Tahu kelali sawe pilan deh. Sekitar 3.558. 1.000 lebih kayaknya. Oh, dapar kana torro jong seporae. Jong murana? Iya. Tae pa. Mane mangka apa ina lah. Oh, tae apa den anu, sang belai mangkai mira. Anu, sa rencana memang titik di sini. Bisa minta operasional. Tapi